It's about time. La Mulungu pa 19 October 2025 kuchokera ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi amenepo ndi pa Facebook page pathu komanso tili pa Times YouTube tabweranso ndi program ina ya Hot Current. Nde program yathu ya lero muli ndi ine mbali zakuno muli ndi ine sono ukakha kuti uliweka umene usankhe zina labwino wonder yabwerera kwenda view Msiska ngati mwakonda ndevu zamwe aiti mavomeraso tilibe problem tiliso ndi achimwene anga alembe athu ine ni makonda bila maphangombe mundiolebe kudira maphangombe ayimaliza athu obanda oneka kuti imene hayi maphangombe Bayana Chunga takulandirano Chunga aizo mukombere tinene kuti abanda anali kumlako nde chifukwa cha traffic akuyesesa ndithu kuti athamange atipeze komano pokuti nthawi yakwana sitingayimise program kunena kuti ayitidikire traffic nde kuti sitikukulemekezani amene matsatira program imeneyi so mkatikati mwa ndime banda akhoza kutipeza mprogramu yathu ya lero tisananene kuti tufuna tikambirane zotani bwanji timve uthenga ochokera kwa Series Enterprise amene akutikonzera Black Friday chifukwa ikuoneka kuti ayandikira imene yoyo akufuna kutiuza kuti katundu wawo asitsa bwanji pa Black Friday tione uthenga ochokera kwa Series Enterprise. Takulandiraniso pamene tikupitirira ndi program yathu ya Hot Current pano pa Times Television TTV. Nkhani zathu ndi zitatu zimene tufuna tiunike mwa msanga. Nkhani yoyamba tikunena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika asankha nduna zina ziwiri kuonjezerapo manduna zitatu zimene adasankha kale sopano ndekuti ndi nduna 5 zimene akuyenda nazo ngati boma iwo atalumbira kukhala president komanso my general atalumbira kukhala achiwiri awo tikuyembekezabe ndekuti mwina nduna ziwirizi zikamalumbira mwinaso achihana akhala kulumbira because tikuyembekezeraso kuti achihana paja ndakhale second vice president so two more cabinet ministers appointed kodi ikuoneka bwanji how is it shaping anthu mitima ili papa amene ali kunja chifukwa Mutharika amadziwika ndithu kuti iwo samasankha nduna zambiri so anthu ube akumaona kuti mwina akhoza kufika mwina 25 kapena 20 so no 5 zasankhidwa ngati angasankhe 25 ndoti kwasala 20 ndekuti athu akumalimbabe mtima koma ifi afuna kusunga 18 to 20 yes ena amanena kuti ndithu zonse pamodzi including iwo ndi advice awo because wakhala ndekuti 16 member cabinet plus the president and the vice you know so iyayi tiunike kuti nduna zimenezi mukuzona bwanji komanso line up yake ikuoneka bwanji ngati ingasongole imene kusongolera apa imene ni nkhani yoyamba nkhani yachiwiri sikumveka ndithu kuti iyayi anthu ali pakalikiliki pamene nyumba ya malamulo ikhali kutsegulira sabata yakubwerayi singayambe nyumbayi asadasankhe maudindo ena ndi maudindo akhala kusankhidwa kumene koko ngati speaker akhala kusankhidwa kumene koko woyamba wachiwiri woyamba wa speaker komanso wachiwiri kwa wachiwiri zovuta first deputy speaker ndi second deputy speaker muchingerezi zosavuta koma muchichewa wachiwiri chabwino komanso kodi nanga leader of opposition kumene konso kukumveka mayina kodi zikukhala bwanji tufuna tunkuze komanso mwina tiyankhulepo za mayina amene akumveka mipando imeneyo kenaka tufuna tikambirane za Malawi 4 million amene akhoza kukhala osati amene akhoza kukhala amene akhale opanda chakudya kuyambira Oktoba ino kufika March kunenanso report iyo ya MVAC iyo kunena kuti 8000 ndi akhaliratu alibe mwina olophala ena mwina atha makhala kumkaphala koma 8000 phala atha usalipeza kodi ngati dziko tikukonzeka bwanji cholinga chokuti abale athu amenewa asasowe chakudya komanso tionjezerepo kuti President Mutharika adali kumlako achita comment za ma school fees a secondary school kuti iya iziyamba mu January tikuzimva bwanji tikuzona bwanji ochunga
tiyambe nthawi yathu ndiyochepa nkhani ndi zambiri nduna zina ziwiri zasankhidwa amthalika akuoneka kuti sali paphumayi akusankha modekha ndithu anatipasa nduna zitatu padusa ndithu almost a week and a half if not 2 weeks akuyendesa boma ndi anthu amene amakonda akumachemerera kwambiri akuyendesa boma ndi ford basi kungoyimbira ujena president aku ahekainde kwauza kuti ase uli mchimanga kumeneko ali nacho bweresa 200,000 tons zatheka pamene popo atanayimbaso phone ya WhatsApp sadagwise ntchito even ndi ujeni yomwe ati bando yake ati 212 MB sadaende chigulu cha anthu kuti ndikatenga chimanga ndali zikumalo wapo kufuna kuapsesabe mitima inawo. But the story that we're talking about madzulo ano ndi kuti loza mbilizi amenewa akhala nduna yoyamba nzimayi mu anthu amene asankhawo azimayi amadandaula so mozimayi watuluka komanso nduna yoyamba ya mayi kukhala ku unduna woona za zaulimi agriculture irrigation and water development komanso asankha bambo George Patrick kukhala ngati nduna yoona za mafakitale malonda mabizinesi komanso zokopa alendo pamene pande kuti nduna zija taonjezerapo no pa Alfred Ruwan Gangata amene ndi nduna ya za mziko komanso a George Tapatula Chaponda amene ndi nduna yoona za maubale akunja ndi Joseph Machola Mwanamveka amene ndi nduna yoona za chuma komanso chitukuko cha za chuma achunga timati tikamaunika anthu awiri amenewa tione so line up imene kusongolera kuti kodi ikusongola bwanji ndunazi anthu ambiri aperekapo kale ndemanga zawo but timaona ngatiso ifeyo ngati program imodzi imene so imapanga analyze zinthu imene zikuyendera mdziko muno tibwere tizaikepo mlomo mukuona bwanji additional 2 komanso a total 5 how is it shaping up? Are we gonna see something different? Are we expectant that wow I think izinthu zikusintha kapena tuere tisankhule kwambiri? Ndiyambire mawu otere APM akapambana tonse tizasangalala because Malawi azakhala tiwapambana chabwino. Ndifuna kuti Malawi tizikhala ndi understanding imeneyo yokuti ena asamaone ngati kuti koma awo alepere ife tioneke 2030 ndikutali yes tachita ndale kwa nthawi itali even if panopo people don't know how much we detest kumakhala panopo ndikumazuzula anthu andale we don't like it ena maona ngati kuti ndi zinthu zokuti basi zimangotisangalatsa we don't tinakasangalala tomakhala pano ndikumayamikira kuti zinthu zikuyenda bwino. Unfortunately anthu andale Malamulo ndi anthu osamva and pamene kuti pakhale wina olimba mtima wokuti asiyankhula zimenezo and ifeyo tinauvala umenewo ndi umenewo kuti tizipanga zimenezo. So tiyambe ndi cabinet makamaka the 2 last introductions additions amene apanga ndiyambe ndi George Patrick. George Patrick anthu ambiri tikwadziwa ngati munthu wa amene wakhala mcorporate kwa zaka zambiri akhala akuyendesa bank ya National Bank bank yaikulu kwambiri mdziko muno for a long period. In fact, 11 years. The longest service, if I'm not mistaken, CEO wa National Bank. Anachoka ku National Bank kena kankupita ku press. Ku motherboard esopano kupita ku press. Ndukakhaso ndi tosogolera kumeneko wa press. Ndi munthu onena kuti anthu amamulemekeza in the corporate industry. Iwowa for the benefit of Malawi kuti zichita appreciate so munthu kumene kuchokera iwowa sikulu yawo yamba ya degree anatenga ku sikulu yawo kachenjede ya University of Malawi Chancellor College kumeneko anapanga Bachelor of Sciences Social Sciences ndikuchita major mu economics anapanga major mu economics ndipo masters yawo anapanga University of Southampton ku UK masters yawo ndi ya zachuma economics komanso iwo anachatula anapanga nawo za accounts fa ena kawiri amangopanga za economics osapanga za accounting ena amangopanga za accounting osapanga ukoko koma awo ndi munthu mmodzi ora anaphatikiza za economy komanso ukuza accounting kuphatikiza and on top of that akuoneka so kunena kuti ayi ali kumene angopeza kumene PhD now we're about to validate za PhD yawoyo koma ndi munthu oli ndi wophunzira komanso ndi munthu amene anthu mulemekeza kwambiri in the corporate. Iwonso
as a person ndi munthu oti amakonda opanga ma investment sochuluka. Ine ndikuwadziwa ngati munthu mmodzi amene amakonda zomanga is always building and investing. Even ku lake shore andi malo onena kuti malo hospitality industry. Moti zinandipasa chidwi ntaona kuti unduna wawo akuphatikizaso ndi unduna wa tourism. So it makes a lot of sense because ndi munthu onena kuti ku tourism uko ndikuona kuti it's also a familiar territory because personally he has also invested into that field. Tikakamba kumbali nayo ya zamalonda chifukwa ndi munthu wa business na akupangaso apply. Komanso sungakambe nkhani ya business osakamba nkhani ya mabanki. Fama banki ali key stakeholder othandizana ndi anthu a business in terms of capital financing, kupereka ndalama zokuti anthu aziyambira ma business ndi zina zoterozo. Aliso ndi a better understanding of how to handle my banks, the corporate synergy ya anthu a business komanso a bank. So for me ndikuuza ndi munthu wa experience. Right. Kundaleku sindikuwadziwa kwenikweni akuoneka ngati novice akubwera kumene. Ndiye tinene kunena kuti kumbali ya ma qualification kwa ine akundikhonzera bwino pamenepo pepani ndakuyanguka. Kundaleku anthu ena amene akuti kapena mwina amasonkha memo mwanse zitakuteka komano should that be the case kuti munthu kuti useve utumikire dziko lako ndio dipena pake usonka, can the president not appoint somebody purely based on experience and merit, whether you are a politician or not, kuti iwe tabwera usathandize kutumikira dziko lako? Should people still try to find out kuti what is your connection to politics? Ndipo ife zimene zozo kuzuzula ngakhale timate memo politics tikusauka m'malawi muno chifukwa cha memo politics. We fail to go forward. Alipo anthu ena amene amuthalika tikupempheni, if they qualify and are the best for that position, appoint them. Kaya sana sonke, kaya sana kaoneka kuti amavala za blue, koma ngatanga kuthandizeni kukwanilisa masomphenya amene muli nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino, please do that. Ndipo uphungu umenewo tinkapereka ngakhale kwa chakwera. Tinkanena kuti those people that are capable anthu othekera apaseni maudindo. Exactly, we have them in this country. What's the point of kutenga a stooge wa chipani amene mudzozonero uyuyu sangakakwanise? So kumbaniso ya region mafuna nene kuti apatridge amachokera kuno ku southern region, chaku Chileka, but he married from the north, kwanu ku Karonga. Ndi munthu ube onena kuti to be fair si munthu amene anthu amamuona ndi makaka andale kwenikweni, anthu amamuona ndi makaka a business. Zimene zonse zimathandiza mu cabinet because anthu nthawi zina makangolowe samu anthu a politics kwambiri, anthu amakutengerani ngati it's just a political cabinet, not a business minded development centered cabinet. China chomaliza chimene mafuna kunena ndichonena kuti apatrijiwa mukaona ndi anthu amodzi amene angathe kubweresapo nzeru zina za nkhani, for example za expenditure. Kuboma kumakhala kusakaza kwa chuma. Ku private sector ndi malo amodzi amene ngakhale kumakhala nawonso kusakaza kwawo maka kuntunda koma generally ndi anthu onena kuti akafuna kufinya amafinya. Mwina nzeru zimenezo ndi mwayi wawo kuti apatridge akathandizira muthalika ndi the rest of the cabinet kuti mfundo zimene zikalowe mu nkhani yakayendesedwe kaboma. So apatridge ndayankhula motero chabwino. Kuchoka kwa George Partridge tipite kwa Mai Rosa Milizi. Now Rosa nawonso ndipeleke school background yawo. Rosa fachi Mbilizi. Iwowa nawonso anaphunzira ku University of Malawi. Chancellor College. Ndipo kumeneko nawonso anapanga Bachelor of Social Sciences. Ndikupanga major in economics. Nawonso anapanga zachuma. Iwowa anapanganso masters. Masters yawonso ya zachuma anapanga from the University of Queensland ku Australia. Iwonso anapanganso certificate ina ayapa mwamba yokhuzana ndi za budget, public sector budgeting. Imene anapanga ku university yotchuka ku America, ku Massachusetts timati Harvard University. Ndipo iwo anakhoza ndi distinction. She came out with a distinction ku Harvard ya bwana ule wa America ima pasika ule. Ndi university yotukaphunzirako
umakhanga nzako ena usisa ngati sana pita uskulu yani ena kumaleta munapita uskulu anapanga anapanga ndi distinction ku Harvard anapanga ndi pankhani ya budgeting ya public sector komanso iwowa ndi munthu onena kuti apanga makosi osiyanasiyana amaka zokhuzanaso ndi misonkho koma kwambiri malo amene agwira ntchito kwambiri ndi ku bungwe lija losongesa misonkho bungwe la Malawi Revenue Authority kumeneku the highest position imene anakhala ndi position ya wachiwiri wamkulu wa bungwe la MRA Deputy Commissioner General ndi kumene anakhala ndithu for quite some time. Iwowa kwambiri tikakamba kunkhani za ndale asiyana ndi apatridge iwowa makaka andale ankamveka kuti iwowa akhangatandika ubaleka bwino ndi DPP in fact nthawi ina pamene panali change of government mukumbukira nthawi imene amayi anazabwera anazawachosa ku MRA pamene DPP inabwerera back in power ndamuthalika she went back to MRA mukumbukira nthawi imene and remember even pamene pankakambidwa nkhani za TP she was also mentioned mu nkhani za TP chifukwa choti anthu amaona ngati kuti chifukwa cha connection yawo ku DPP so she has been connected to DPP for quite some time koma chaka chino nchimene apambana for the first time ngati member of parliament iwowa ayimira kumangochi ndi kumene apambana ngati member of parliament for the first time ndipo akhala mmodzi wa female MPs at DPP kulowa ku parliament komanso ndikumbuse kuti nthawi imene tinkapanga nominations maiko mazipani zinkabweresa nominations yawo dzina lawo lidatchulidwa pamodzi ndi dzina la Jenansa dzina lawo lidatchulidwa pamodzi ndi la Msaka ngati anthu amene amuthalika amaganizira kuti atakhala running mate so even at that time dzina lawo limadziwika kunena kuti si munthu wamba ku DPP ko kumakhala ndi munthu oti ali close kwa muthalika komanso munthu oti akumuganizira kuti mwina atakuthandizira kuyendesa boma komanso kuyendesa chipani at that for during the election period so ni munthu oti akudziwika ndinenenso kumbali ina kunena kuti iwonso ndi munthu onena kuti she's an investor ndi munthuso wa business kumbali ya za agriculture I would say kunena kuti kwambiri I have not known her ngati munthu wa agriculture per se koma connection imene ndingayipereke ndionena kuti ku Minister of Agriculture kumachitika nkhani zambiri za procurement nkhani zambiri za procurement zimene antakazi kuzidandaula kugula fetereza ndi zina zoterozo ku MRA simungakambe nkhani ya procurement osakhuzaso nkhani ya taxes amene achamadziwanso mene boma imapangira procure zinthu ndi mene zinthu zake zimene okhalira kumbukirani kuti kumene kuchanso kumakhala nkhani ya budget is a big issue and kumbukirani kuti ku skulu yawo nakambapo nkhani yoti anazama nkhani ya public sector budgeting imene anapanga ku Harvard ija so ndikuona relevancy imene yoyo komanso chinthu china chimene naona ngati pali connection ndionena kuti ku civil service monga tinanena nkhani ya apatridge anthu Minister of Agriculture akhala anthu akudandaula efficiency kuti zinthu zimachedwa muona kuti anthu kugula fetereza vula ikutha pamene anthu upanga procure fetereza ndi zina zoterozo efficiency imene munali nayo ku MRA ndimene anthu akuyembekezera kuti machawa amenewo ndi amene mukalowe nawo ku Ministry of Agriculture chifukwa ku MRA kumakhala ma target tikufuna kuti misonkho mu target yanu mutolere so because of that she's one person that may bring that koma ndimafuna kuti nthawi zonse tizikhala fair kunena kuti iwomwanso ndi munthu mmodzi amene anatchulidwa pa nkhani zina zokhuzidwa ndi milandu yokhuzana ndi president amuthalika yokhuzana ndi mene tipping number inagwiritsidwa ntchito kuti it was abuse zina lawonso inatchulidwapo komanso quite recently as of last week panachitika nkhani yokhuzana ndi amene anali former MP constituency yawo Victoria Kingston kuti iwowa amafuna kuwapanga chiwembo ndipo zikuoneka kuti panali maumboni ena ndi ena mpaka anagwira pana atusa paberwa Victoria Kingston ndi zina lawonso inatuluka in the social media ndi nkhani imene yoyo ndimafuna kuti tizikhala fair kukamba mbali zonse koma temanena kunena kuti amati you are innocent until proven guilty so because of that court of law so because she has not been proven guilty it's difficult for us to comment on a case that she has not been proven guilty of so
these two additions akubweresa a fresh face chifuka sanali mu cabinet ya DPP kumbuyo. There are new faces. Kujoin up amene popo ndoti nkhope ya nyuwaniso ina meti kuyona ndi agangata. Chifukwa tikuwakumbukira kuti amachola komanso atapatula ndi nkhalakale amene wawa mu DPP mu. Ena kubwerezaso ndithu maunduna omwe wa foreign affairs atapatula anakhalaponso. Ngakhala amacholaso adakhalaponso a minister of finance. So iwo akubwereza ku magangata tikuona nkhope ya nyuwani Rosa Mbirizi, nkhope ya nyuwani komanso a George Patrick. Now amwamsanga bayana ku agriculture ifeyo tinenezoona ngati sitinaje nziko munomo. I think china chicho sitingakambirani. You know, pakakhala kuti pali njala, you can't discuss anything. Anthu amafuna kuti akhutekaye zina pambuyo. Ali ndi udindo otani mayiwa pamene akubwera kuzalowa nthawi imene ku agriculture kwakhala ma scandals kwambiri. There's so many scandals that tita kutchula chaka ndi scandal yake imene matuluka. Ndipo iwo akukhala mayi woyamba kukhala nduna yoona zaulimi. We've never had a female agriculture minister. Zikhala zopheka bwanji kapena akupita kumadzi ambiri otani. How should she manage this? Kuti anthu chifukwa ayambako tikulemba history yawo. Anthu tizakumbuke bwanji kapena how atani iwowa kuti amalawi akhulupirire kuti azimayi akamzimayi pa nyumba ndeti mazwali tidya pa nyumba pano pa this challenge that she's been given. How does atani tayankhule amayi Rosa Fachimbilizi position imene akupasara Mutharika si position yophweka. Tipemphe it will demand your uttermost attention to detail. Kumeneku kuli anthu onena kuti akupangani sabotage. You cannot afford to sleep. Ngati mmagona inali kalero. Koma panopo you cannot afford. Chifukwa kungotele mpeze kuti fetereza wachoka kubuchali. So samalisani ndipo mukati muone anzanu kumbuyoku samatuluka pa mpando umene ndi nkhani zabwino ayi. So you've got all the reasons to be very, very careful. Ziwaniso kunena kuti kumene koko ndi kwa anthu onena kuti sakwemara our typical civil service. Imene kawiri kachitule kake kanchito kamafuna ma bureaucracy. Mukaendera bureaucracy kwambiri muzapeze kuti mvula yatha fetereza simunagule. And anthu azanena kuti mwamona nzimayi uja sana tithandize. Ife pano timafuna kunena chilungamo ncholinga chona tikuthandizeni. Muziwe kuti ali panthu ena amene amaona kuti women appointments azimayi wasanga tithandize. Tisamanene mobisa ena awabisala kumabungwe koma truthfully amalawi ambiri amakhala ndi patriarchal background yonena kuti kaganizidwe kawo nkonena kuti mwamuna ndi amene can do better job than mkazi. So mudziwenso kumene kuti mukupita ndi flag ya the gender identity of women. Kodi muchitisamanyaza azimayi kapena you're going there to prove a point kunena kuti mzimayi so can do this and can do better kumene so kuposa azibambo. Kumene so mukupitaku tikuziwiseni kuti nduna umenewu it's not a junior ministry, it's a very senior ranking ministry. And kumalowa ndalama zambiri. Kula zimafetereza tikupempheni chonde musakhale tempted in any way maka ndi anthu awa madobadoba amene amabwera mudzina lonena kuti chemwali iyayi inwe mukugwira mukutipula iyayi odya wankachisi nenso amadya nkachisi abwera kuti tigwire nanu ntchito mayi akupwetekesani ife tikufunani zabwino ndipo ameneyo akuthandizani kuti mpangeka diru mazulo akhala atatumiza pa Facebook nkunena kuti mayi uja wayambako. So tread carefully, protect yourself. Tatenga ni uphungu kwa anthu amene akuthandizeni osati anthu amene angotha kungofuna kukusangalasani ayi. Otherwise we wish you zabwino zonse, we wish you all the best, and we'll be here watching. Tinanena chimozimozi akawale pamene amalowa tinanena some of us ndi munthu wote timadziwana nawo koma tinanena kuti zikakhala sizikuyenda bwino tizanena amayinso tikuwafuna zabwino zonse zikakhala kuti sizikuyenda bwino tizinena kuti ku Ministry of Agriculture tiona ngati pena pake mwina sizikuyenda bwino, but otherwise we're giving you all the best of wishes. Ndipo tukhulupirira kunena kuti Mutharika akukhulupirira ndifuka akuona china chake chona tothandiza Malawi chimene aona Mutharikacho
chioneseni kwa Malawi kuti Malawi aonedi kuti amthalika aona china chake kwa amayi metanenera kuti mukhala nduna yoyamba ya amayi kuyendesa unduna waza zaulimi komanso chitukuko cha madzi anthu ali ndi chidwi kuti aone kuti kumeneko kukhala zotani metanenera kuti kumeneko nde maskando samatha yayi chaka ndi chaka don't kuti kodi inuyo DPP ayitchula chani because I don't think kuti izogawana ka fertilizer akazangotha zimene zipitirirabe maybe they will change the name abwerera ndi dzina lawo but zimakhala ndi mavuto kwambiri zimene zizi and nthawi zambiri anthu amadandaula timing ya zimene zizi ma logistic challenges and all that we hope you manage that so that mawa tibwere pano tizaombere manja chimozimozi mwina ampatri chiso mwina talankhuleso chifata ngo afotokoza iwo ngati munthu nduna amene apasa manena kale kuti iwo ali ndi kuziwa kwakuti tiyembekezere zotani makamaka mwina tikayang'ana ku business and you can see kuti maunduna akoneka kuti akuphatikiza ambiri mwina zomwezo zimene tikuganiza zokuti amthalikabe akuonabe kuti sitingakhale ni nduna for every title imene tili nayo imene tidakhazikisa so you can see iwo aphatikiza industrialization business trade and tourism apange bwanji expectation ya Malawi kwa Patrick mwina sananena za Patrick maunso amodzi omaliza kupita kwa Rosa ndonena kuti if you remember nthawi imene DPP inali boma inalipo nthawi imene kunali minister of agriculture achaponda and pana zatuluka nkhani ya chimanga izina zavuta kwambiri mpaka nana apanga suspend as minister nthawi imene achakwera analowa mboma panali zidapereka nyama no the first minister anala ujene Robin Lowe Lowe panachitika nkhani mpaka anawachosa ngata minister so all I wanted to say is kunena kuti the precedent has been set kuti anthu amachita struggle ndundu nawo mpaka na ena amachita kuchosedwa we pray kuti that will not be your case tikapita kwa Patrick uthengawo sikuti so tukusinthayi it's the same standards we are demanding from him kuyendesa National Bank kuyendesa press ndi kuyendesa boma ndi zinthu zosiyana namva wina wake kuti kumakhala driver okula mtima omakuza kuti I say I have been here 40 chakuti exactly ndasintha ndaendesa mabwana ndaendesa chani who are you unganduze chani driver kuti akuendesa umakuza choncho so this is not ujenet private sector where bwana matauma munjenjemera kwambiri ukukuli ana okula mitima ana ofuta kulera ukuku Patrick tukuuzeni ukunkuboma uku nkuja anthu amatha kubwera 10 koloko munthu amatokhala ni masiku 40 ali ku holiday kudabota iyeyo akuyankha zamwalo chonja kudalira ndani akha ndi anthu odali nawo kumbuyo kwawo pamene amalimbisa mtima ndipo ukunkuja kumapezeka kuti ndi nephew wa nduna ina okapena wankulu wina ku chipani anthu ake amakhala kumeneko so ifeyo uthenga kwa inu nkonena kuti unduna ungwa ukulu maka pamene auphatikiza chifukwa tikakamba nkhani ya tourism ndi mpira imodzi imene ife ngati dziko tikudalira nkumayembekezerabe mpaka na lero mu ATM ATM ya boma lakale kuma mama SDGs 2063 agriculture yes mining zomweso ndithu and manufacturing so mpira imodzi imene ife ngati dziko tikudalira kuti tikutiwombola kumavuto angonagona meti makhala nawo amphawi ndi nkhani ya zokopa alendo chonde pitani tufuna mukaonese impact komanso kunkhani za malonda trade kumeneku anthu amachita kudandaula kunena kuti ngati pala mola amodzi amene anthu safuna kuti azapange business nedi kunoko kuti alandire zilolezo the business environment is not friendly kuyamba nkhani ya regulation kuti munthu alandire zikalata zilolezo bottlenecks key nkhani ya misonkho imene munayisanjira nkhani ya labor kumene kumangopeza kuti imakhala ngati makhoti anangopangana kuti azikhala mbali ya employee not the employer kuli zikhomo zambirimbiri ku nkhani ya business anthu amene afuna kupanga export malonda kumbukirani kuti khale ndi forex
tikufuna ma exporters anthu amadandaula kuti government you have not been proactive simukuthandiza Malawi kuti azitha kugulisa katundu kunja kuti zipeza takathandizeni apatridge we are expecting that komanso kumeneko katangala aliko muyembekezere ndipo anthu a business koma mwina fe chonena kuti anthu ndinu wamkulu wa business anthu amakuziwani kuti ndi munthu pati mwe ndi thumba lanu maybe you're not prone to that but do not take ife tauze mbeko chifukwa oyesera sama kodi munthu uloloka bado maso baba sikuti satana sama amabwera amakongoda kukumbusa tizikhando dayi phiri mwaona atu apakubusa aota musandikumbuse ku China mukakumana ndanzano wa college ndem makumbusa na tima stories danu ta college tuwakumbira ta ya matawa analozunguza so satana mabwera abe so apatridge chonde go and serve success yanu ya National Bank success yanu ya corporate and hasanena kuti it was not a fluke and hasanena kuti munthu is truly a performer musakudelere kuti kwati ukuko nkopheka sikopheka it's a different landscape koma we expect and wish you all the best tikufuna zabwino zonse chabwino so 5 member cabinet panopa mene tingowakumbusa Malawi ndi kuti tukamba Rosa Mbiliziwa amene ndi MP komanso nduna yona za agriculture George Partridge anduna ona za mafactory ma business malonda komanso zokopa lendo Alfred Gangata nduna za mziko George Tabatula Chaponda nduna yona za maiko akunja Joseph Machola mwanamveka nduna yona za chuma komanso chitukuko cha chuma mukuyona bwanji are we seeing something different is this a departure from the usual that we see politicians komanso anthu okaikisa from the word go do we have anybody that we must not trust here ochunga kuti so mukamba khali mene mutaikapo chithunzi cha tungweka ndunazo no ndakumvesani bambo Msiska ine ndinenezoona pano tikaiona cabinet a lot of people are surprised one space imene akusankhira ma ministers space imene anthu amaganizira no puma and number 2 anthu amene achulawa mwina achaponda nda mwanamveka kwa ineyo it was not a surprise they were obvious koma kwambira Gangata ndena awiri watachula Rosa Mbiliziwa as well as Partridge maka Partridge it's a big surprise so ndizabwino fachonena kuti business should not be as usual ngati Malawi angasinthe we cannot have business as usual because business as usual ndizimene zaononga dziko lino so let's depart tuoneko nzeru zina komanso zimenezi zithandiza kuti kuchipani kuja anthu asamakhale ndi mtima ozolowera kuti nchathu kalechi as anthu asamaone ngati kuti chifukwa chonena kuti anapanga misonkhano 30 then they're guaranteed kunena kuti alowa mu cabinet ayi nde aliyense even alowawa azichita mantha kuti apa ndesimafunika kuti munthu pa udindo wa boma uzikhabe mtima anthu comfortable kwambiri don't be too comfortable so this is helpful komanso mukaona kuphatikiza kwa ma ministers kuthandiza nkhani ya kuchepesa expenditure kapena kugwiritsidwa ntchito ka ndalama za boma that one I like it what I'm just wondering now is nangasi each ministry imakhala directors ambiri ma PS ambiri nde tuone kuti sopano apanga asakaniza motani if you use merit we even clap hands for you kumbali ina ndinenenso kunena kuti agangata position ya Gangata we are still waiting kuti tizamve proper clarification chifukwa mukapanda kuika proper clarification ya Gangata kuzipezeka kuti ma ministers azilowererana ntchito kena kazamba ukolana kena kazizathera ndale Gangata anatuzaliwo ndi prime minister you are the prime minister so no mwafunika upanga define kuti context ya kumalawi prime minister ni mphamvu zotani nduna zonse zikagwada kwa Gangata imeneyo achapondazi kana mafuna ku dola kuti imeneyo ndungo joke but on a serious note so it's a minister of state I think ndidanena kuti would be interested to see exactly his job description kuti azitani kwambiri but just to say minister of state working in the president's office it means kuti iwo ali ni mphamvu zambiri mwina but we are yet to find out so pamene popo iwowa we have not known him as much ngati kuti munthu onena kuti wa cooperate kapena munthu onena kuti business guy he's a business guy ananena kuti from the age of 19 anaba business doing business ndi anthu ena akumanena kuti zili ndi bwino ndikuipa kwake
kumbali ya ubwino anthu akumazanena kuti nthawi zina umafuna anthu ongodziwa kuti how can you make things happen basi anthu enawa bureaucracy asankalasi zimatichedwesa but on the other side anthu sena kumazanena kuti koma maybe munthu usongati uyu zitakumtengera nthawi kuti amvesese mene government machinery imayendera. So maybe that's why I'm in president's office. Kuti ndofunika be a little bit of shielding kuti amvesese sometime adziwa kuti government machinery imayenda motani. But otherwise mentanela ndi nduna zina naonso tukwafunira zabwino zonse. Chabwino we'll take a short break and we'll be back shortly tikangona utenga wa Series Enterprise. Remember Series Enterprise akunena kuti akonzeka ndithu kuti Black Friday ikhale yotani ayambako kuonesa katundu amene afuna kuti mukagule pa Black Friday. Timve utenga uchokera kwa Series Enterprise. Tulandireni pamene tupitirira ndi program yathu ya Hot Current ya lero pa 19 October 2025. Timakamba kuti muli ndine ndevu zamwayi komanso amaphang'ombe kapena mukakonda alembe athu Bayana Chunga abanda ayi ndithu anali kwacho ndeuku amene koko akoneka kuti adachuluka zogula adachuluka zogula kudali zachilengedwe zambiri kufunika audit abanda mwagulako chani kumawerenga zina zimezi malowa social media kuti I think atutini mankhwala kwambiri it's like there is medicine for everything kwambiri potential tinayo Malamulo nthawi zina titamaika ma capsules zimezi jazimba tablets. I think we can sell some of the names titakuzunguza paziko la pasi but mankhwala zidati kijali. No, we are very creative. Well, very creative people. And big up to answer to I think you guys you're all covered. You're all taken care of. So banda anyamula kajumbo ka black akubwera nako kamene koko. Anacheza ndama ina kakuchireka interesting. So and well anamasuka. Anacheza nkhani zabwino. But that's what zikhadwe zathu. Andikamana zimezi kunyadira. Kunyadira zikhadwe zathu. Siri kunyoza. Zikhadwe zathu ndi zabwino tiziyena kuti aliyese mtunduli wonse madziwika chifukwa cha chikhadwe chake. So nganene kuti iweyo ulibe chikhalidwe aliyese ndi chikhadwe chake andizizinyadira zikhadwe zathu. Chabwino upitirira ndi program yathu pano pa ndekuti nyumba ya Malamulo ikubwera ndithu ikuyamba pa 23 I think is at Wednesday ngati sakulakwa but next week orientation apita kumene koko kulandira nduna and kulandira phungu wa nyumba ya Malamulo ku nyumbaku padakali pano palipo 224 tikuyembekezera kuti zakhala ndi 229 malo ena 5 ndi kuti tikuyembekezabe kuti tilongosole bwinobwino. Now mene makhala nyumba ya Malamulo aliyense amazalankhula memo cha maiden speech yawo kuti mwabwera tikumveni musuke mkamwa. Koma makhaso ma positions amene amayenera kuti asankhidwe. Tili particularly interested in positions awiri. Position yoyamba ndi ya speaker amene amakhala ngati mkulu wa nyumba ya Malamulo pachati ni nthambi zitatu zaboma. Ife ndi number 4 unofficially media komano nthambi zokhazikisidwa ndi zitatu kuli mbali ya president ndi nduna zawo kuli mbali ya speaker ndi ma MP kuli mbali ya chief justice ndo weruza milandu. Now ukuku aina kuti asankhe mkulu woyendesa nyumba imeneyi DPP asitika zina asama Sulemani amene akuti amene DPP akufuna kuti akhale speaker. Kumbukirani kuti DPP apeza phungu 77 pa phungu amene tavota ndenda number 1 amene apeza phungu ochuluka kwambiri cohort imeneyi seconded by my independent oima paokha. Tinali akuti oima paokhawa tiaona bwinobwino parliament ikayamba kodi ndi eni kapena ena adali okhumudwa kuzipani kwawo koma alipo 71 amene wawa big population ya oima paokha. Then pakuzabwera MCP 53 MPs amene apeza. Now pa speaker apo patuluka dzina la Suleiman kuchokera ku DPP komanso PDP People's Development Party akondwani na nkhumwa president wawo adapambanaso iwo ali ndi phungu mozi iwonso akufuna atakhala speaker ndikuti awena atachite lobby anthuwa kuti asatire pakumveka somphekesera kuti MCP nawonso akufuna kubweresa dzina lawo lokuti abwerese. And I wouldn't be surprised nitaonaso kuti mena ma independent ataona nawonso alipo namba zawo nata akulu
we can also we can go for it. Yes, let's give it a shot. 71 MPs akoza kupikisana ndi 77 DPP. They are more than actually MCP kuti nawo sakoza kufuna. So sitikada bwita peza kuti munataona maina 4 kuti taona zina lochokera ku DPP, zina lochokera ku PDP, zina lochokera ku MCP, zina lochokera so kuma independent. Mwachidule mukupaona bwanji pa position ya speaker pakwenda pakhale munthu wa makaliba zotani abwana. Kawiri Speaker of Parliament amakhala munthu amene akuthandizira kayendesedwe ka dziko lino. Yes. In a very significant way. Chifamani mwanenera, Parliament is a very key stakeholder wa kayendesedwe ka dziko. Ndiye Speaker, timayembekezera kuti Speaker akhale munthu amene ali ndi experience ya Parliament itself. Akhale munthu amene enjoys the respect of both parties. Right. Akuboma ndi opposition. Akhale munthu onena kuti anthu asitha kumulemekeza. Akhale munthu onena kuti asitha kupanga command the house to order. Chifantawizira kumakhala chipwirikiti ku Parliament. So ngati munthu sungathe kubweretsa the house together, nde kuti you're not fit to be there. You need someone who is going to be able to command order kunena kuti ayi panopo tisiye zinazo tipange izi. Wayenso khala munthu amene you should rise above the colors of your political identity for the national interest. Ndifotokozere motere kunena kuti atakhala kunena kuti speaker wachoka ku MCP kapena speaker wachokera ku DPP kapena speaker wachoka ku PDP azita akakhala speaker akaima pacha anthu nkumati Mr. Speaker sir kapena Madam Speaker madam mwani Madam Speaker madam ukhale munthu onena kuti ivi nakuchipani chako uzitha kwazuzula uzitha kwauza kunena kuti izizi mukulakwisa let's have order wakuti tuluka akuchipani kumaka kudandaula mafora kuti akwa mumati menya mumati kia kwambiri amene ndiye speaker othandiza dziko. So ineyo mukandifusa kunena kuti anakhala wotani ayinakhala wotereyo chomaliza akhale munthu amene asakhale bribable easily. Asakhale munthu onena kuti anthu takungompasa ina yake basi watheka chifukwa atakugulisa parliament ito. Parliament magulitsa bwana. Kodi ku parliament kumachitika zinthu kudusisa ti mabiru kuli anthu amene they have got big business interest in this country. Amene ma project awo amakhala in billions. Ndipo amafuna kuti akazere ku nyumba ya Malamulo. Ndipo amagamba kwa speaker ayo kumpasa kene kunchula kana kachita approve ma sovereign guarantees. Yes. Kuti tikongole ndalama ukuthi yani tigule za katundu zake kusiti dziko lathuli kuti lilipira zimezo zimadusa kumene kuchi kwambiri. So ti ma SGD just tamasewera bwana kwambiri ndipo utakhala wotengeka kumeneku utakutuluka bwino koma utaononga dziko. So we need someone who can be able to say no tifati pange za national interest. Motaba kisana ni nthawe achunga maina me papanali amai Catherine Kotanhala mukona mwanu anaigwira bwanji chito imene muzaka 5 imene akhala ngati speaker. No. Do you think amawera makwambiri kwa MCP kapena MCP atakunena kuti amai matipweteka ino kapena MCP usekuti amai munatigwira mkono meme jamu. Mai Catherine Kotanhala generally I would say she tried her best. Ineyo ndikudziwa kuti panali ma areas ena ndiena amene anthu amadandaula opposition sizimalephereka. Koma generally kuti munthu munganena kuti amaya aja sankadziwa zimene amachita she looked like a woman who was knowledgeable. Mayi oti amadziwa zimene akuchita. So sober? Very sober, very sober. Okay. Komanso mayi onena kuti taonapo tu ma speaker of parliament ku Southern Africa ku akukwiya kufuna kumatuluka usi makutu koma anali mayi oti she had a very good sense of control, self control. Ndikumatha ndithu kupanga discipline ena ndiena. So generally she tried pena ndi pena pamonekabe kuti apo khangati akukondera za kwawo sizimalephereka sizimalephereka otulusa ambiri amatulusa apo opposition achina Suleiman anatulusa mpaka one time mutu Suleiman anapasa ka suspension ku parliament for quite some time. Actually nyumba ya Malamulo mematseka. Yes. Suleiman ana kuti ine ndikubwera koma ndikazabwera
ndi uzakhala pa mpando anayima on a point of order anayima on the point of order kuti tikutseka nyumba ya malamulo koma ndimati ndinene mayi tikamabwera ine ndizakhala pa mpando wanu inu muzakhala ku opposition zikupherezera ndi a prophet a Suleiman amayiona anayiwerenga kale analakudziwa kale kuti chipani changa chindituma ineyo wakhala ujeni umeneko pamene Brand Banda amacheza nawo mu Times Exclusive iwo ananena kuti atanalodabwa lati ndipo samayembekezera ndipati sanalotepo zonoti azakhala speaker of parliament koma ka video kuti nako so anthu adale mmadziwa so you never know mwina amango yankhula kuti iyayi basi kutanthauza kuti ife tizakhala mbali imene yolamula not necessarily mpando wa speaker. No, he actually said I will be sitting in your chair. Yes. Aye, koma zulo na akana. Okay. But him as a candidate. Yes. Muwaona bwanji munganene bwanji iwo masuma ifeyo metu kwaonera ifeyo. Is he suitable to be a speaker? Because pala anthu ena timatha kujia. Koma kuti silatendese chinthu mwina sitingachiyendese. You know this guy has been very instrumental even ku nkhani za agriculture. Amapulisa kwambiri nako agriculture wayabwa ajina samukawale alobilowe ndani wadimaki yes mavuvu amene amachitisa amene pachawacha automatically akhoza kachita kama kakhala speaker kapena anthu ena amati fana uyuyu anthu ena ndabwino omangogwedeza they shake they must rock the boat but you can't allow them to drive the boat. How would you describe him? If you ask me, this is my personal opinion. Yes. Ine ndikuza ngati kuti pena pake nazaona ngati DPP aganiza bwanji. Chifukwa iwo watu ndi munthu oti atakwathandiza kwambiri. Atakhala kuti opposition yakungana. Anthu amene angamayimisane ndi opposition, anthu ake ndiawo. So aka speakers is vuta. So I was like, I ganiza motani. But I'm sure anaindi zifuka zawo. Right. So ine ndikuza kuti iwowa as Suleiman. Typically ndi munthu onena kuti anthu ambiri sitikwaganiza kuti atokhala speaker. Tizinazoona pano. Chifuka munthu amavuvu anthu kawiri samamembekezera kuti atakhala speaker. Koma amanena kuti nthawi zina you give someone a chance then nkuona kuti kodi wathakwanisa kapenayi to just write him off asina pasidwe mwayi it is going to be unfair na feso mwina ena sankadziwa kuti pano tithakhalapo so nawonso tione akakhalapo akakhala kuti awina because it's not automatic kuti awina akavoteredwa iwo nkukhala tizaona kuti kodi athakwanisa kapenayi koma tasimikizire kuti anthu ambiri akukayika anthu akayika koma nyamata amene nthawi temper not that mungakwanise uspeaker koma anthu amene amakanda kunkhongo amene akuti kodi tikupanga feature pabwino player ayi kandi nani mene kuti akakhala speaker sina lose in terms of kubweresa value. Yes. Tiona kuti aphungu agwirizana motani komanso mukakhala speaker anthu tiyembekeza kuti tiona kuti mwasintha bwanji transition yanu kuchoka kumfana oti amagwedeza parliament in a good way. We're not saying that in a bad way, in a good way. You shook that house, you brought in issues, you opened up to so many, and you were so brave to stand up and which you tried to bring. Now we want to see you as a speaker. Akondwana nkhumwa anakhala ndithu iwo leader of the house nthawi imene yoyo DPP in power. Pano adatuka ku DPP adamisa chipani chawo awina akhulupira kuti ndayikhala pa parliament ija ndikhoza kukhala speaker. Mwansanga anankhumwa afuna kukhala speaker nawonso koma ine ndikuona ngati kuti patakhala challenge ya munthu amene kuchipani kwake kulibe manambala ochuluka anawinapo okha kuti chifukwa ukamachita lobe umayenera kukhala kuti ukhale ndiyena kuti you already have in the bag but in this case ndiye kunena kuti iwo akupita ngati okha ndiye kuti akachite convince ku DPP akachite convince ku MCP achite convince ma independent it's going to be much difficult. Koma kumbali experience akhala parliament nthawi yaitali akhala parliament nthawi yaitali anthu a DPP ambiri sangaonene mokondwa I don't think so.
sangaone mokondwa anthu azichira koma pali anthu ena ndimamva kuti mpaka napano pali anthu ena amene amayankhula nawo kuma WhatsApp calls kuja kuma WhatsApp Malawi kuma WhatsApp calls amathawa yankhula munthu ukachoka pamalo pakhabe abale ena moti akamagambana za kuchipinda umamva kumenya ti ma screenshot waone sabala amwetu kujama yanu so ali ndiye ndithu ku DPP amene amacheza nawo mukandifunsa nkhani ya personality kuti athakwanisa chinthu chikapenayi apota anakhalapo ngati leader of the house leader of opposition ngati leaders of opposition yes experience yo alinayo in terms of soberness he's very calm sana mizire si munthu wokuti wamvuvu kweni he's calm even mena mayankhulira amoneka kuti munthu oti ali calm koma at this point ineyo maonedwanga ndikuona ngati kuti it's going to be much more difficult for him to make it as speaker of parliament because ali ndi constituency yochepa kwambiri imene akuchokera kuti akachita convince constituency yaikulu ya ku DPP MCP ni ma independent MCP they still struggling to find a name kuti atakhala kuti apereka zina la speaker mukugaliza kuti apereke ndani zina la speaker because iwo wandi Marijan immediate past yes kodabwe isaso mai gotani hala kuti aisiraso poti mai gotani hala adawina kwawo do you think they're going to to propose a name as well because they haven't shared the name as of now I know they're still meeting anthu amagamba apo kuti kapena mwina achimwendo danta kuti yaya tukanga tachimwendo ade nawo kukhosi iya kapena mkaka iya zongomveka kuchokera kwawo kampu kwawo kwa MCP kuti do you think zina la gotani akhoza kulibweresaso uspeaker yes ine ndikuona ngati kuti chifukwa choti anthu ambiri ku nkhani ya MCP mawa kumakhala onena kuti let's change komanso pamakhala ngati ka blame game koma kuti I want to lose this maybe we should do things differently so generally chipani kakhala kuti simunachite bwino mmafuna kuti mupereke mwayi kwa anthu ena muoneko zina zasopano koma atati abweresa amazina lomwero anthu ena atakumvesa kuti she performed she tried her best mungati nanena kale koma anthuso constituency yaikuluso ikubwera mwina kumbali iyo manena kuti mnanga akutana aliko okha tayesani ena pepani nthawi ya zomveka my independent avitumbiko mumba ndi MCP koma adawina ngati independent so we don't know whether he's going to sit with MCP or akaima ngati independent my independent akamapanga consider munthu oti atakhala leader of speaker do you think you athaso also kumaswera ati masamuta omwe kujapanga convince would you be surprised if you see zina la vitumbiko ngati akubwera ngati independent speaker ine ndukayika you know why ndukayika my independent ambiri mpaka leo apanga align ambiri taona akupita kuzipani maka chipani chimene chili mboma which is typical siza chilendo nimezi makhalira so zikuoneka kuti kuma independent iko already ambiri akuoneka kuti akusuntha komanso avitumbiko mumba ku MCP nkhani yomwe timanena ichi kuti ena kwaona ngati kuti ndi mbali ya the team imene tinachita field imene mwina yatilepheresa so bwanji tipereke mwayi kwa anthu ena so ndikuona kuti in the spirit of wanting to appear to change komanso kupereka mwayi kwa anthu ena it's maybe doubtful kuti mwina zina lawo litachulidwa maka position yawo speaker leader of opposition chipani chimene chili ndi aphungu ochuluka chotsutsa boma chizapereka dzina ngati leader of opposition automatically chikugwera MCP sanza kuti leader of opposition akuyenda kuchokera kwa MCP kwatuluka dzina limene likumveka Moses Kunkuyu what is your comment Moses Kunkuyu ine ndamva anthu aku Malawi Congress akulitchula dzinali iwonso nawafunsa kuti kodi zinali ndizoona ndi maziwa andale amazadumpha mapo ndi apo koma anthu amene akutchula dzina limene ku Malawi Congress akunena kuti he's more of a unifier akuti ndi munthu amene samapanga za mavuvu akuti ndi munthu amene ali wodekha amati akuti amayankhula pamene palipoyenera kuyankhula komanso akamafotokoza zinthu zimamveka whether zimene akunenazo nzaboza akamena nzoona koma amanena modekha zimamveka ali mphaso yodekha ali mphaso yodekha so akuona ngati kuti ndi munthu mmodzinso wonena kuti can be able to stand pressure kumbukirani pamene boma ilili limabwera under fire ku media iwo watane munthu mmodzi amatha kuyankha mafunso samathawa maprogramu anawo mu program muja ndikukhala kuti iwo aja ali mbali ya boma ndi anthu akuimba mafoni olokale pena ma expert ndikumaligaya boma lija iyo nkumathibisa microphone jamati alipo ayankha nkuzati honorable are you here ndipompa so chifukwa cha chimenecho
anthu ena akuona kuti leader of opposition mwina ulendo uno tikufunika munthu woteroyo, komanso iwowa akuoneka ngati munthu woti siwogawanisa. So gawanisa chifukwa mukaona mbali ya chimwendo anthu achimwendo akumaona kuti koma chimwendo inali mbali imodzi imene aligawanisa chipani. Similarly ankaka before mwinaso amumba mwinaso akathini gotani. So mukaona ankunkuyu mwina ndi munthu mmodzi onena kuti alibe mbali kwenikweni kuti yogawanisa, enawo akumatelo Malawi Congress. So MCP atapereka dzina la Moses Kunkuyu ndi dzina labwino. Timalize ndi nkhani ya chakudya. Malawi 4 million achunga akhala opanda chakudya from October ndawi ino mpaka na March. Pakufunika ndalama zochuluka kuti tidyesa Malawi 4 million amenewa. Report la Malawi Vulnerability Assessment Committee linationetsa nthawi yathu yatithera. Komanso president kuchonde kumlakho anena kuti skulu ziyamba zaulere za January. Bwanji nthawi yathu mwina tizayambire nkhani zimenezi kwambiri Sabata ya mawa. Titokoze kuti tinali nanu Zomwe. alembe athu komanso maphang'ombe ochunga mbali yakuno mnali ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msiska. Tikusirani mukuonera advert ya Ceres Enterprise achunga tiwerengere nkhani zathu za 7 o'clock. Makoma nonse, goodbye. Ceres Enterprise, a big Black Friday is back. On the 28th of November, buy iPhone 12 Pro Max, 6GB RAM, 256GB storage. New price, 2,100,000 kwacha. Samsung Galaxy A07, 4GB RAM, 128GB storage. New price, 555,000 kwacha. Redmi 15C, 6GB RAM, 128GB storage. New price, 553,500 kwacha. Redmi A5, 4GB RAM, 120GB storage. New price, 350,000 kwacha. Samsung Galaxy A17, 6GB RAM, 128GB storage. New price, 665,000 kwacha. Tiger's Backpack, new price, 95,000 kwacha. 28th November, Ceres Enterprise, a big Black Friday. Don't miss it. Ceres Enterprise, suppliers of stationery and electronics. Let's be honest, Malawi is extremely beautiful. The places, the people, and of course, the food. But how well do you know our country?